El sueño de la casa propia. Mi casa es automática. Mi casa es instantánea. Mi casa es desechable. Mi casa es una broma. Mi casa es una idea. Mi casa es antigua. Mi casa está llena de palabras. Mi casa está llena de peligros. Mi casa está llena de sombreros. Mi casa cambia de piel. En mi casa hay muchos cuadros, en mi casa hay muchos círculos, en mi casa hay muchas rayas, en mi casa hay muchos puntos sin retorno. En mi casa hay una fiesta, en mi casa hay un castigo, en mi casa se fuma, en mi casa se baila, en mi casa se toma, en mi casa se coge, en mi casa se droga, en mi casa se opina, en mi casa se escuchan voces, en mi casa se piensan cosas, en mi casa se aceptan borrachos, en mi casa se aceptan prostitutas, en mi casa se aceptan extremistas. A mi casa entran estrellas del porno, a mi casa entran yanquis, a mi casa entran depravados de toda índole. Mi casa salta, mi casa se mueve, mi casa se come, mi casa se llueve, mi casa se hunde, mi casa tiembla, mi casa cae. Mi casa se la llevó el viento, mi casa se la llevó el río, mi casa se la partió un rayo, mi casa se la tragó el cerro, mi casa es de leche, mi casa es de café, mi casa es de cigarrillos, mi casa es de naipes, mi casa es de azúcar, mi casa es de ron, mi casa está llena de flores, mi casa está llena de santos, mi casa brilla, mi casa duerme una siesta larga, mi casa late, mi casa duele, mi casa sangra, mi casa puso un huevo el otro día. Mi casa me responde, mi casa tiene manos, mi casa tiene ruedas, mi casa tiene pies, mi casa no tiene alarmas, mi casa no tiene puertas, mi casa tiene todas las luces encendidas y todas las ventanas abiertas. A mi casa llegó la policía, a mi casa llegaron los bomberos, a mi casa llegaron los testigos de Jehová, en mi casa hay algunas banderas, en mi casa hay algunos medicamentos prohibidos. Mi casa se quema, mi casa huye, mi casa tiene pelos, mi casa tiene plumas, mi casa muerde, mi casa cabe en tu mano, mi casa cabe en un pliegue de tu corazón. A mi casa entras desarmado, a mi casa entras con las manos en alto, a mi casa entras con respeto, a mi casa entras sin ropa, a mi casa entras cantando. En mi casa no escupas, en mi casa no robes, en mi casa no mientas, de mi casa sale cuando quieres. En mi casa hay un pozo, en mi casa hay una selva. En mi casa hay varios océanos. En mi casa hay un secreto, en mi casa hay muchas cruces. En mi casa hay un tesoro, en mi casa hay un rehén, en mi casa hay algunos daños, en mi casa hay algunos muertos, en mi casa hay heridos. Por mi casa andan ratones, por mi casa andan murciélagos, por mi casa andan ladrones, por mi casa andan hormigas, por mi casa pasan los aviones, por mi casa pasa un tren. En mi casa habita un monstruo horroroso. En mi casa hay una bomba, en mi casa hay un bebé, en mi casa hay una urgencia, en mi casa hay una misa, en mi casa hay un funeral. En mi casa hay una tormenta, en mi casa alguien llora, en mi casa alguien grita, en mi casa alguien reza. En mi casa hay animales por todas partes. En mi casa crece una hierba muy especial. En mi casa hay un bar con muchos vasos vacíos. En mi casa hay poca comida. Mi casa queda bajo tierra. Mi casa queda en lo alto de este árbol. Mi casa queda en la luna. Desde mi casa se ve gente desnuda. Desde mi casa se ve el planeta Marte. Mi casa no la vendo. Mi casa no la arriendo. Mi casa no la siento. Mi casa no la veo. Olvidé cuál era mi casa. Mi casa comienza en la punta de tu sexo erecto. Mi casa se multiplica en tu semen. Mi casa se expande en tu palabra.
La casa la llevo dentro. La casa la llevo puesta. Mi casa no acaba nunca. Elineira.